Byddwn ni'n testyn o lyfr yr Actau, penod 17, adnod 27, Actau 17, adnod 27. Fel y ceisiant yr arglwydd, os gallent ymbalfalu amdano ef, a'i gael, nad yw e fe yn ddiau nepell oddi wrth bob un ohonom. Mae'r darn sydd o'n blaenau yn adlewyrchiad o sut yma cymaint yn meddwl hyd yn oed, hyd heddi. Does dim lot wedi newid. O fewn dyn, mae'r feddylfryd dal yr un peth. Dim ots beth yw'r amgylchiadau allanol a'r technoleg sydd o'n cwmpas ni. Yr un yw dyn wastad wedi bod yn y llyfr hanes ni, dyna sydd wastad yn cael ei ddatgan. Llawer iawn os nad y mwyafrif yn credu mewn bydolaeth o Dduw. O ryw fath, tybiwn ni fod y mwyafrif o'r byd yn credu mewn Duw. Nawr, y ffaith yw, dydyn nhw ddim yn gwybod pwy yw Duw. Mae yna rhyw ddyfalu a meddwl am y peth a rhyw ddamcaniaethu am sut un yw Duw, ond credu mewn Duw, ond yn ansicr. Ac yn defnyddio dychymyg i ddisgrifio sut un y credant ydyw. Ac falle ddim yn gorboeni ar ei diffiniad. Byddwn ni'n tybio bod hwnna'n eitha gwir. I'r mwyafrif, bydd yna rai sy'n eitha selog yn ei cred, ond petai'r gwirionedd yn cael ei ddweud, dwi ddim yn credu fydden nhw'n orbryderus am beth fyddai diffiniad nhw o'i Duw. Maen nhw'n credu mewn Duw. Adnod 22 o'r benod yma. Yna safodd Paul yng nghanol Areopagus ac y dywedodd ha wir atheniaid, mi a'ch gwelaf chwi ym mhob peth yn dra choel grefyddol, canis wrth o fod heibio ac edrych ar eich defosiynau, mi a gefais allor yn yr hon yr ysgrifenasid i'r Duw nid adweinir, yr hwn gan hynny rydych chwi heb ei adnabod yn ei addoli. Hwnnw yr wyf fi yn ei fynegu i chwi. Doedden nhw ddim yn gwybod. Mi roedd rhyw fath o rhag ofn ac yn meddwl mae rhaid bod yna rhyw ddiw arall i gael a dim fawr o syniad gan y bobl. A'r rheswm am hyn yn ôl y Beibl yw, a dyma sydd i'w ddisgwyl, dydyn ni ddim yn dweud, wel, ni'n beio'r rhain, achos ni'n gwybod pam. Mae dyn yn atebol, ni'n gwybod hynny, ond ni'n deall pam fod dyn yn ymbalfalu yn y tywyllwch ac yn dyfeisio i diwiau nhw, oherwydd be mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni ddigwyddodd ar ddechrau'r byd pan dath pechod mewn i'r byd. Y cwimp mae'n cael ei alw, pan syrthiodd dynoliaeth, pan dath pechod i'r byd. Ac ers yr eiliad honno, nid oes fawr o syniad gan ddyn sut un yw Duw. Dyw pobl dal ddim yn gwybod. Tu allan i air Duw, y Beibl, dyw pobl dal ddim yn gwybod. Credu maen nhw, meddwl maen nhw, dyfeisio maen nhw, dyfalu maen nhw, pob math y syniadau. Mae yna ryw ymwybyddiaeth ohono, ond dyn nhw'n siŵr. Dyn nhw ddim yn siŵr. Ac felly, dyn nhw'n mynd i poeni gormod am y peth. Oherwydd hwnna, gan bod nhw ddim yn siŵr, maen nhw'n gwybod, maen nhw'n credu'n weddol sicr bod na Dduw. Ond dwi ddim yn mor bwysig, achos dyn nhw ddim yn siŵr, mae bywydau nhw felly yn cael ei byw fel pe na fydde na unrhyw Dduw. Mae'n rhyfedd, ond diw e? Dwi'n credu mewn Duw, ond dwi ddim yn effeithio fy mywyd pob dydd. Dwi'n mynd i fyw fel petai na ddim Duw. Dwi ddim yn ei weld e, dwi'n mynd gallu glywed e, felly, ond dwi'n sicr bod na Dduw, achos dwi'n berson grefyddol, ni wedi cael ein creu ar lun a delw Duw. Felly mae dyn yn grefyddol, mae dyn yn gwybod bod na Dduw, ond dyn nhw ddim yn gwybod pwy yw Duw oherwydd pechod. Ac felly mae yna rhywbeth i wneud nhw deimlo'n well, maen nhw'n dilyn rhyw fath o grefydd, ond mae e dim ond yn mynd hyn a hyn o'r ffordd, achos dyn nhw ddim eisiau fe effeithio ar ei bywydau pob dydd. Ac felly maen nhw'n byw fel pe na bydde na Dduw. Yn sicr, nid oes pwysles mawr iawn yn ei bywydau pob dydd. Efallai pan daw ryw awr gyfwng neu ryw angen fawr. Efallai pryd hynny fydd na fwy o geisio, ond fe fydd y ceisio yna, fel ni'n gweld fan hyn, yn ymbalfalu fel dyn dall yn chwilio am le i bwyso. Fe ddim yn gwybod le i fynd.
Dwi ddim yn siŵr pa le i droi. Mi fydd na ryw ymgais tuag at grefydd efallai pa mae pethau'n troi chydig bach yn gas. Ond ar y cyfan, dyna'r lefel i ni'n gweld yn y byd. Felly'n gyda, hoffwn i edrych ar yr adnod yma, ar lefel yma o agosatrwydd Duw, ar ofni ei agosatrwydd. Yna'n ail, cysur ei agosatrwydd ac yn drydydd yn olaf ceisiwch ei agosatrwydd. Wel, yn gyntaf, ofni ei agosatrwydd. Yr adnod, y testyn. Fel y ceisiant yr arglwydd, os gallent ymbalfalu amdano ef a'i gael, nad yw fe yn ddiau nepell oddi wrth bob un ohonom. Dwi'n yn bell o bob un ohonom. Dyna be mae'n dweud wrthyn ni. Nid yw Duw yn bell o neb. Na fe gyhoeddo Paul yn y neges yma yn eglur yr hyn oedd yn wir am y Duw yr oedd e'n credu yno. Fe gafodd fe fanteisio ar y cyfle, fe nath e bregethu, fe nath e gyhoeddi, fe nath e ddatgan, fe ddywedodd e'n blwmp ac yn blaen pwy oedd y Duw maen nhw. Dyn nhw'n gwybod pwy yw e. Maen nhw wedi ceisio'r Duwiau anghywir i gyd, ond yr un o'n nhw fod i geisio, dyn nhw ddim wedi llwyddo i nabod e. Ac felly mae e'n cyflwyno'r Duw yma, adnod 24 a 25. Y Duw o wnaeth y byd, a phob peth sydd ynddo gan ei fod yn arglwydd nef a deir, nid yw yn trigo mewn temlau o waith dwylo, ac nid a dwylo dynion y gwasanaethau ef, fel pe bai arno eisiau dim gan ei fod ef yn rhoddi bawb fywyd. Ac anadl, a phob peth oll, mae'r Duw dwi'n credu ynddo, fe sydd wedi creu y byd, a fe sydd yn rhoi bwyd i ni, fe sy'n rhoi bywyd i ni, fe sy'n rhoi anadl i ni, fe sy'n rhoi diod i ni, fe sy'n rhoi popeth i ni, sy'n os beth yw, fe sy'n rhoi y cyfan i ni. Ond be mae'n dweud hefyd yw, yr hyn sydd yn wir y mae Duw yn agos at bob un person sydd yn trigo ar y ddeiar. Felly, be mae hwnna'n golygu yw hyn? Y mae Duw yn agos at bob un person sy'n gyrru car heibio'r drys yma bob sil. Mae Duw yn agos i bob un o'n nhw. Mae Duw yn agos at bob un lawr y stryd fyna, a sawl mil sydd yn byw ar y strydoedd yna, dwi ddim yn gwybod. Mae yna gannoedd ar gannoedd yn does. Mae yna gannoedd yn byw ar y stryd yna, cannoedd yn byw ar y stryd yma, a'r strydau bach sydd yn clymnu nhw gyd, y stryd fawr sydd tu ôl i fan hyn, y tai anferth yna, llaw myfyrwyr llawer ohonyn nhw, a mae Duw yn agos at bob un ohonyn nhw. Mae yn mor agos. A dyna be mae'n dweud wrthyn ni. Pob un sydd yn trigo ar y ddaear, os ewn ni'r coedwigo trofannol, ymhell draw, ymhen pella'r byd, yn ganol yr Amazon, os ych chi eisiau dweud, allan ni dweud hyn, yn y llwythi sydd yn plygu lawr i addoli pren a choed a'r hael a'r ser, mae Duw yn agos at bob un o'n nhw. Dyna beth ni'n dysgu. Mae gan ni anwyliaid yn does sydd ymhell o bethau Duw. Ac nawr ar y sil, pan i chi'n gwybod, fe ddylsech chi fod yn yr oedfa. Ond beth i ni hefyd yn gwybod yw, mae Duw yn agos iawn atyn nhw. Ond oherwydd pechod dyn, nid yw dyn yn teimlo bod Duw yn agos atyn nhw. Dyna'r ffaith. Oherwydd pechod, dyma be mae'r Beibl yn dysgu ni, nid yw dyn yn ymwybodol o agosatrwydd Duw ar y cyfan, a dim yn teimlo i agosatrwydd e. Yn sicr, nid yw dyn yn byw fel ei fod ym mhresenoldeb Duw. Nid yw dyn yn poeni ac yn meddwl mae Duw yn agos, felly well i fi fod yn ofalus. Mae fel, pan i chi fel athrawon yn yr ysgol, mae plant ambell dim bob tro erbyn hyn, ond piti mawr am hyn, ond fe ddyle plant, fe ddyle ddisgyblion gwella ei sgwrs a'i ymddygiad pan mae'r athro'n agos. Fe ddyle fe fod, dyna fel oedd yn arfer bod. A mae wastad yn gysur pan i chi mas ar ddyletswydd iard neu rhywbeth, mae plant yn mynd mewn i'r dosbarth, ac chi'n clywed yn dweud, mae'n ysau am yn dod. Mae wastad yn gysur achos chi'n meddwl, o leia, mae yna rhyw fath o awdurdod fan hyn, maen nhw'n mynd i dywelu lawr rhywsut, a maen nhw'n barod i'r athro ddod mewn, a maen nhw'n mynd i newid. Ond chi'n meddwl beth, nid yw'r byd yn byw fel yna. Dyn nhw ddim yn meddwl, mae Duw yn gweld, ac felly mae'r rhaid fi fod yn ofalus. Dyn nhw ddim yn dod yn agos at byw fel yna. Fe ddyle
dyn, dos dim esgus, mae'r greadigedd ei hun yn datgan, fe ddylsyn nhw fyw yn gwybod fod presenoldeb Duw yn agos. Fe ddyla hwnna fod yn ddigon yn om, a peri bod nhw heb esgus. Fe ddylse dyn ei geisio oherwydd yr hyn a wel o'i amgylch. Y ffaith i Dduw ei greu, y ffaith, be mae Paul yn dweud fan hyn yw, mae Duw wedi rhoi anadl i chi. Y Duw sydd wedi rhoi digon o hael ac heilwen i beri'r cnydau dyfu, a sydd yn rhoi egni i chi fyw. Mae'r ffaith fod ei anadl yn wylo Duw a gallu atal ar unrhyw adeg, fe ddyle hwnna fod yn ddigon i beri i ddyn i fyw yn ymwybodol o bresenoldeb Duw. Mae Duw yn gallu dod a dweud, mae dy anadl olaf yn dod. A mae hwnna'n gallu digwydd unrhyw bryd, ond diw e? Fe allai ddigwydd unrhyw un ohono ni fan hyn. Ni ddim yn gwybod, nag un, i ni ddim yn gwybod. Ond ni ddyle bob un pregeth fod, hon fydd yr un olaf falle. Fe ddyle'r pregetho'r bregethu fe, fel hon yw'r cyfle olaf, tra fy mod i ar y ddeiar, i bregethu'r efengil i'r rhai sydd o'n cwmpas i. Ac i'r rhai sydd yn gwrando, fe ddyle nhw rando, fe ddyle chi wrando, fel petai hon yw'r cyfle olaf i fi glywed yr efengil. A rhaid i mi roi fy holl nerth i geisio y Duw yma dwi yn ei bresenoldeb. Pam? Mae mor agos. Fe all Dduw dweud hyn, mae dy anadl olaf di ar fi'n dod. Dydyn nhw ddim yn byw felly, nag un? Nid yw dyn yn byw fel ei fod, fel bod Duw yn agos ato. Mae Duw yn gwybod yr hyn oll amdano ni. Mwy nag y gwyddom ni amdanom ein hunan. Ac eto, mae dyn yn byw fel nad yw ei Dduw yn ei nabod o gwbl. Mae fel petai Duw yn ddall ac yn fyddar. O falle fwy na hynny, maen nhw'n meddwl mae'n ddall ac yn fyddar, a mae'n rhywle yn y pellter tu hwnt, falle yn y gofod rhywle, ymhell tu nôl y gofod, mewn rhyw dwll di anferth, falle, sa'n gwybod be maen nhw'n galw nhw yn wyddonol, a falle maen nhw'n meddwl am ryw ddiw lawr fyna rhywle, neu falle yn hermau amser maen nhw'n meddwl am y greadigedd maen nhw wedi creu, maen nhw wedi dod ar ddamcaniaeth, dydyn nhw, mae'r gwyddonwyr yn dweud bod y byd yma wedi bod yma ys biliynau o flynyddoedd, ac felly maen nhw'n dweud, felly os na ddiw, mae e mor hen, mae'n mynd o biliynau o flynyddoedd, ac felly fi ddim fawr o ots gyda fe os na i regi. Sdim lot ots gyda fe os na i torri'r sil. Sdim ots os na i fod yn anfoesol. Sdim ots os na i daro rwy'n os na i ddwy'n rhywbeth. Does dim ots os na i torri'r cyfraith. Sdim ots os na i fyw i fi fy hunan. Achos mae Duw, mae e mor bell i ffwrdd, mae e mor bell nôl, mae e fel petai, dyna sut os na gred mewn Duw, ac yna mae unrhyw elfen o grefydd yn dod ar y sil neu pa bynnag yw diwrnod crefyddol y crefydd. Gyda gweddill yr wythnos, fe na i beth dwi eisiau. Fe gariau i mlaen. Ond mae'r Beibl yn dysgu ni fod Duw yn gweld pob un gweithred i ni yn ei wneud. Mae'n dysgu ni fe glyw ein Duw ni pob un gair i ni yn ei ddweud ac wedi feddwl hyd yn oed. Mae'n gwybod yr hyn sydd ym nghalon ni. Mae'r hyn sydd yn fy mreiddwydion hyd yn oed, fy nymuniadau fi am y dyfodol. Mae pob un pechod, mae gan yr arglwydd, mae gan Dduw yr holl wybodaeth am bob un. Ac mae na rai yn meddwl eich bod yn gallu ei dwyllo fe falle. Gallwch chi ddadle eich achos petai yn dod i'r man hynna rhyw ddydd yn ddydd y farn, a maen nhw'n meddwl, wel, be bynnag fydd hwnna, does dim fawr o feddwl yn nhw am ddydd y farn, ond maen nhw'n meddwl, os fyddai yn atebol ger bron Duw, fe fyddai'n gallu dadle fy ffordd allan. Ond, chi'n meddwl falle allwch chi ddweud, wel, do fe nes i ddweud na, ond dim dyna beth o'n i'n meddwl. Dim dyna oedd y cymhelliad. Bod Duw wedi camddeall. Rhyfedd yn diwe. Sut mae dyn yn cyfiawnhau ei fywyd pob dydd. A fel bydai'n rhoi Duw mewn rhyw gategori os yn gryfyddol, fe gadwai Dduw fan hyn, ond na'i fyw gweddill yr wythnos fel pe nad oes na Dduw, ac i fod yn ddall yn fyddar ac mor hen ffasiwn. Does dim atebolrwydd. Dyw e ddim yn agos at ei. O'n i'n meddwl pan yn paratoi, o'n i'n meddwl am yr hyn i ni'n gwybod, mae lot o rhyfeloedd yn digwydd nawr ac wedi bod dros y blynyddoedd diwetha. Ond yn meddwl mae rai ni'n gwybod lot amdano yw'r ail rhyfel byd. Ac o'n i'n meddwl am y wlad Ffrainc. Am ryw reswm is i ar draws
meddwl am y ceiau yna yn Ffrainc. Mae mor bert yn Ffrainc yn dweud. A mae mor braf yn Ffrainc. Ond tybiwn ni, oedd yn braf yn Ffrainc yn yr 40au adeg yr rhyfel byd. Ac o'n i'n meddwl wedyn am y ffermwyr oedd yn byw o gwmpas cyrion y ffin. Ac efallai, rai falle oedd a fferm tua 10 milltir i ffwrdd o'r ffin. A falle nhw'n gwybod bod na ryfel, achos bydden nhw ddim yn llwyr anwybodus, a bydde'n radio dyn nhw, ond bydden ni'n tybio, falle bod nhw mor brysur ar y fferm, bod nhw mor bert, a pan nhw wedi gorffen i diwrnod y waith, bod nhw'n eistedd falle allan ar y tywydd braf yn Ffrainc, yn edrych ar y ceie, yn cael diol bach o swper tu fas yn yr ardd, yn edrych mas ar y ceie, ac yn mynd i'r gwely, ac yn deffro'n gynnar yn y bore, mynd i ffarmio, falle mynd i odro, neu gofalu am y defed, neu mynd i pigo'r cnydau, neu paratoi'r tir, ac yn cario ymlaen. Ond mae yna ryfel anferth yn digwydd, mae yna filiynau o bobl yn cael eu lladd. Ond falle bod nhw wedi clywed rhywbeth, ond dyn nhw ddim yn ymwybodol fod e mor agos, a bod y gelyn ar fi'n croesi'r ffin mewn i Ffrainc. A bod y tanciau a'r milwyr yn dechrau carlamu mewn, ond bod nhw ddim wedi sylweddoli fe, a maen nhw'n byw fel petai popeth yn iawn, yn ymwybodol o rhywbeth, o meddwl fod e'n bell i ffwrdd, ond falle ddim wedi sylweddoli, ddim eisiau meddwl, maen nhw'n ddigon hapus ei byd. Mae Ffrainc mor braf. Mae'r tywydd yn braf. Mae'r golygfeydd yn hyfryd. Yn byw fel pe nad oes na unrhyw beryg o gwbl. Ond dychmygwch y sioc gawn nhw. Pan yn dod ar draws i tir yn llawn cnydau neu beth bynnag a'r tanciau yn dymchwel yr holl dir. A'r milwyr yn dod a'i gynnau. A'r dinistyr, a'r lladd, a'r creulonder. Mae'n erchill yn dweud, mae'n erchill. Ond nath hwnna wneud fi feddwl, dyna sut mae'r byd yn byw. Dyna sut mae sawl person sy'n proffesu Cristnogaeth yn yr oes hon yn byw. I ni'n byw fel betai, nad oes ots sut dwi'n byw. Does dim ots be dwi'n neud, dim ots be fi'n credu. No, dwi'n bod na rhyw gred, mae'n rhyw fath o ddiw, mae popeth yn iawn. Ond mae mor bell i ffwrdd, mae mor amyrthnasol i fi. Dyw e ddim yn agos i mi, felly fedrai i wneud be bynnag dwi eisiau wneud. Am drienus o ddarlun o ddyn, yn byw fel nad oes Duw yn agos iddo. Yn cario ymlaen â bywyd pob dydd, deffro yn y bore, mynd i'r gwaith, joio, neu digon o arian, dod nôl, trad lan, byw yn foethus, byw i'r penwythnos, mwynhau'r penwythnos, mynd nôl i'r gwaith, gwyliau'n dod, gwyliau hyfryd, dod nôl, gwaith. A maen nhw'n byw o bleser i bleser y gwaith, mwy o arian, ac yn byw fel petai dim Duw. Nad oes na beryg bod na Dduw, ac yn sicr nad yw'r Duw yma yn gallu bod yn flin a phechod. Mae hwnna'n bron iawn yw'r prif grefydd felly, bellach, hyd yn oed yn ein capelu ni, efengyledd. Mae bron iawn, fedrwn ni ddim dweud wrth pobl bod Duw yn flin a phechod. Bod Duw yn mynd i gosbi pechod am dragwyddoldeb. Dyna pa mor flin yw Duw a phechod. I ni ddim yn gallu meddwl am y peth. Mae meddwl am gosb tragwyddol, tu hwnt i'n dychymyg ni. Mae'n rhy anodd yn diwe. Ond dyma beth mae'r Beibl yn ei ddysgu. Mae'r Beibl yn dysgu ni bod Duw mor grac a phechod. Mae'r Beibl yn dysgu ni bod Duw yn flin a dyn am ei agwetiad Grist, a'r addewidion o drigaredd a chariad ar hyn y fydde Crist yn ei wneud. Mae Duw wedi dweud fe fydd e'n cosbi, fe fydd e'n barnu pechod. Dyna yw gair Duw. Ond mae'n cario ymlaen. Nos Sadwrn, tybyn ni, oedd na feddwi anhygol yn Ninas Caerdydd. Mae yna feddwi pan mae Cymru'n ennill, a pan mae Cymru'n colli, a pan mae Cymru'n colli fel wnaethon nhw, fydd yna lot o feddwi. Pa ots? Pa wanaeth yw e? Sdim ots. Does dim ots nag os yn ôl y byd. Does dim ots
Does dim ots ar y sil, does dim ots ar y sil bod pobl yn torri'r sabot, does dim ots, pa ots yw e, achos does dim ots gan Dduw. Mae Dduw yn ôl, os na Dduw mae byd yn dweud. Dduw cariad yw e, a Dduw yn sicr ddim yn flin. I ni'n byw mewn oes, na Dduw yn flin a phechod yn ôl dyn modern, yn ôl crefyddwyr modern, yn ôl pobl efengylaeth hyd yn oed. A maen nhw'n dweud, dim rhaid i chi fod yn ofalus am unrhyw beth. Cariwch chi ymlaen i fyw yn ôl eich safonau chi, achos yn ôl chi, mae Dduw mor bell, mae e mor amerthnasol, mae e mor hen ffasiwn, dyw e ddim yn gallu gweld na chlywed dim, ac os yw e'n gallu gweld a chlywed dim, byd dim lot o ots da fe, cyn bellai bod chi'n rhoi rhywbeth iddo fe. Dyna crefydd modern. Be sy'n rhaid i ni gofio yw hyn? Be mae'r Beibl yn dysgu ni yw, nid oes cuddfan o Dduw. Does dim lle i guddio o Dduw. Be sy'n rhaid i gofio yw, nid yw Dduw ymhell o'r un ohonom ni. Crefyddol a'i pheidio. Os yr ydych yn ymwybodol o hyn a'i pheidio, yr unig rheswm nad yw wedi dod lawr yn ei farn hyd yma yw ei fod yn Dduw sydd yn hir ym aros. Ac yma yna gyfle arall gyda chi wedi farhau. Dyna beth yw sydd yn wir. Fi all Dduw ddweud, mae'r amser wedi dod a mae'r arndl olaf wedi cyrraedd. Ac i chi'n camu dragwyddoldeb. Fi all ddweud na. Ond yn ei drigaredd, mae'n rhoi cyfle i chi wedi farhau. Ond beth i ni yn gwybod, mae e wedi addo yn ei air fe fydd yn delio a phob un ohonom am bob un pechod. Felly, fe ddylsech ofni'r ffaith ei fod mor agos atoch. Ond i ddylsech chi? Ond i dyna sydd ar goll yw ofn Dduw. I ni wedi creu rhyw Dduw gyfeillgar. I ni mor ofalus, ynddo ni? Ni ddim eisiau upsetio neb. A mae'n oedfa fel hon yn sicr i chi, fydd yn trasiad i fydd os i ni'n llwyddo upsetio rhywun. Os i ni'n llwyddo peri bod rhywun ddim am ddod nôl to. Mae'n mor real, ond mae'n mor real, achos i ni'n meddwl mae yna cyn lleied yn dod. Felly mae'n rhaid i ni fod mor ofalus, i ni ddim eisiau chi ofni Dduw, ni ddim eisiau chi deimlo'n anghyffyrddus, a dyna ble ni wedi cyrraedd, i ni wedi dweud, peidiwch â phoeni, a mae Dduw, dwi ddim yn ei disgwyl o lawer. Hyn mae gair Dduw yn dweud, fe ddylsyn ni ofni Dduw. Mae e mor agos, mae e'n gweld ac yn clywed ac yn deall pob un gair, gweithred, breuddwyd i ni erioed wedi feddwl. Gydawch chi ni symud ymlaen. Mae hwnna'n frawychus yn diwe, ond dyma i chi gysur ei agosatrwydd. Mae Dduw yn agos at bawb. Mae'n gweld pawb. Mae'n gwybod beth sy'n ymlaen ym mhob un tŷ, ym mhob un coedwig, ym mhob un cenedl, ym mhob un gwlad, ym mhob un oes. Mae'n gwybod y cyfan. Sut i ni'n gallu deall ni ddim yn gallu deall e? Ond dyna beth mae'r Beibl yn dysgu ni. Mae Dduw yn fawr. Mae'n holl bresennol, holl alluog, holl wybodus. Ond dyma chi gysur yr athrawiaeth yna. Mae e'n frawychus, ydy, mae e'n codi dychryn arnoch chi, ond mae e'n gysur hefyd. Mae'r emyn, mae Dduw yn llond pob lle, presennol ym mhob man, y nesaf yw e fe o bawb a denaid gwan, wrth law o hyd i wrando cri, nesau at Dduw sydd dda i mi. Nawr, dyna i chi le chi am ddysgu o'r wers am agosatrwydd Dduw. Am gysur. Os ydych yn ceisio fel un dall yn chwilio am wal i bwyso arno yn ymbalfalu, os oes na rhywun yn ceisio, neu rhywun sy'n gwrando ac yn ceisio, ddim yn gwybod pa le i droi, ddim yn gwybod pa le i fynd, ddim yn deall dim am Dduw ac unrhyw beth, ond maen nhw'n gwybod mae rhaid i mi geisio. Wel, os felly, hyn sydd yn dod â chysur yw fod Dduw wastad yn agos i chi. Mae wastad yn agos. Yn wir, os ydych o'r diwedd trwy ras wedi dechrau ei geisio, yna y mae yn sicr ei fod wedi eich ceisio chi yn gyntaf. Dyna'r cysur cyntaf. Os ydych chi wedi dechrau meddwl ac ystyried pethau Dduw, y cysur mwyaf oll yw hyn,
mae wedi dechrau'ch ceisio chi. Dyna'r athrawiad. Mae hwnna'n gymaint o gysur yn diwedd. Os eich calon chi wedi dechrau curo ac yn ofni tragwyddoldeb ac chi wedi dechrau ystyried y materion yma, yna beth yw'r cysur o'r mwyaf yw, mae Duw trwy waith yr Ysbryd Glân wedi peri i chi feddwl am dragwyddoldeb. Dyna beth mae'n dweud wrthyn ni. Ac felly maes o law, fe fydd na cyfarfyddiad. Dyna beth yw'r addewid fan hyn. Os yw wedi cychwyn gwaith, fe fydd yn ei gwblhau. Ac os yw wedi rhoi awydd yn eich calon chi, fe fydd yna gyfarfyddiad. Fe fyddwch chi'n cwrdd ag e. Felly dyfalbarhewch yn ei geisio. Dyna'r celondid. Nawr wrth gwrs, os ych chi'n rhoi'r ffidil yn y to ac yn dweud, sa'n mynd i gario ymlaen, fe na i aros iddo ddod, yna mwyn am profi nad gwaith o Dduw oedd yn y lle cyntaf. Ond os ydych chi'n teimlo'r pwysau yn cynyddu, os ych chi'n teimlo euogrwydd pechod fel mynyddoedd byd, os ych chi'n teimlo ofnau'r beth, os ych chi'n gwybod rhaid i mi geisio Crist, yna beth i ni hefyd yn gwybod yw, mae yn ymestyn allan i law tuag ato chi. Mae'n gymaint o gysur. Fe sydd y tu ôl i'r profiad hynny. Ac felly, mae'n agos. Dyna'r agosatrwydd. Mae'n agos ato chi. Bydd crefyddau eraill yn mynnu chi roi arian iddo. Bydd rai eraill, crefyddau gwahanol, yn mynnu chi fynd ar bere'r undodau i blesio'r Duw yma. Roedd yr disgwyliadau arnoch chi i wneud rhyw weithredoedd mawrion, i berswadio Duw i barhau, i roi sylw i chi. Falle bydd rhai'n dweud, aberthwch eich cysur, eich cartrefi. Gwerthwch y cyfan, ewch i rwlad arall a byw bywyd tlawd. Bydd hwnna'n plesio Duw. Mae'n rhaid i mi wneud thafon felly yn does. Ac yn mynd ati ac yn dweud, fydd hwnna'n ddigon i berswadio Duw. Os ai'r capel bob sawl gwaith y sil, a fydd hwnna'n plesio Duw, a mae yna rhyw elfen felly mewn rhai, maen nhw'n meddwl, os na i hyn, fe fydd Duw yn hapus. A fel yma crefyddau'r byd. Ond nid felly yw Duw y Beibl. Nid yn unig fod Duw wedi dangos i ni agosatrwydd yn ei greadigedd, yn ei ragluniaethau, ond yn bennaf fe ddangosod Duw ei agosatrwydd i ni trwy anfon ei unig anedig fab i'r byd. Fe anfonodd ei'r arglwydd Iesu Grist. A fe ddaeth Crist i drigo am ar y ddaear, a fe ddaeth i fod gyda dyn mwyn ein cynrychioli, fe ddaeth fel y gair, dyna beth oedd e, fe ddaeth Crist fel y gair. Mae Ioan yn dweud yn yr adnod gyntaf, yn y dechreuad yr oedd y gair, a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Beth yw hwnna'n golygu? Yr oedd wedi dod a dweud wrthyn ni am Dduw. Dyna beth mae wedi dweud wrthyn ni. Fe ddaeth e mor agos at ni, daeth e fel y gair. Fe ddaeth e ddod a dweud, dyma yw Duw, fi yw Duw. Dwedodd e, fe na i ddangos i chi'r ffordd i'r nefoedd. Daeth Crist i ddweud wrthyn ni'r cyfan sydd ei hangen i ni wybod am Dduw. Cyfan sydd angen i ni wybod am ein cyflwr ni, am ein pechod, a'i ganlyniadau, ond hefyd fe ddaeth ei ddangos i ni am y datrysiad y mae Duw wedi ddarparu. Mae wedi datrys y broblem. Fe ddaeth Crist i fodloni ei dad. Fe ddaeth ei fodloni holl o ddynion Duw. Fe fuodd Crist fyw bywyd perffaith yn fy lle fi, fe fy nghynrychiolydd, a fe gymerodd e'r gosb am fy mhechod ar y groes yn fy lle. Fe goncrodd e'r bedd yn do a Satan a phechod. Fe atgyfododd ar y trydydd dydd. Ond nid yw hwn yn gweiddi allan bod Duw yn ymestyn allan ei fraich i achub dyn, i fod yn agos. Dyma, allwch chi ddim dod yn agosach na hyn. Mae Duw yn agos i ni, mae e ym mhob man, presennol ym mhob man. Mae'n agos i ni yn y greadigedd. Yn y ffordd mae'r greadigedd yn dangos i ni sut i ni yw Duw. Pa mor fawr yw e, pa mor brydferth yw e, pa mor hael yw e. Yn ei ragluniaethau fe yn hanes y byd, i ni'n gweld i law ar waith, mae'n agos i ni yn hynny o beth, ond mae'n agos i ni yn Iesu Grist. Fe ddaeth Crist i'r byd, a fe ddaeth e fel y gair, fe nath e drigo ar y ddaear, fe nath e ddangos i ni ein pechod, fe nath e ddangos i ni beth nath e wneud, fe gymerodd e'r gosb am fy meia i. Mor agos yw ato, am ras. Ei fod yn barod gwneud hyn i ni anwybyddu ef tro o tro, i ni fyw yn ôl ein pleserau ni, i ni gyfiawnhau anwybyddu'r Duw yma, a dweud dwi ddim yn gallu gweld. Dwi ddim yn gallu gweld.
Am hwn yn drist, yr holl adegau gallwn ni ddweud iddo agosau atom trwy ei ragluniaethau. Ac eto, parhau a wnaethom yn ein pechod a throi cefn ar ei ras. Mae mor drist yn dweud. Dyma tristwch y peth o pobl yn troi cefn a ras Crist pan y mae e wedi dod mor agos ato ni. Mae yna rai sy'n dod i gapelu a maen nhw'n honni bod nhw'n credu mewn Duw wedi gwneud rhyw fath o broffes a mae'r gweddill yr wythnos hyd yn oed y Sul fel petai dim Duw ond maen nhw'n honni bod nhw'n agos at Duw a mae hwn yn gwneud yn waith mae'r byd maen nhw wedi perswadio hunan bod Duw mor bell i ffwrdd ond mae pobl crefyddol yn honni bod Duw yn weddol agos iddyn nhw ond maen nhw dal i fyw fel petai Duw ddim yn deall a fe bethau Duw dod o dim ots da fe, sut dwi'n byw, a sut dwi'n meddwl, a sut dwi'n treulio fy wythnos i, a sut dwi'n colli am beth, dim ots gan Duw, mae'n deall yn iawn. Pan fod Crist wedi dod, yn ei drigaredda fe, yn ei ras, mae mor agos, mae'n ymestyn allan i fraich i achub ni o'r fflamau fe bethau. Dyma chi agosatrwydd Crist, wel yn olaf, ceisiwch chi agosatrwydd. Fel y ceisiant yr arglwydd os gallent yn balfalu amdano efo'i gael, nad yw fe yn ddiau nepell o ddiwrth bob un ohonom. Gai ofyn, oes yna rai sydd yma, neu sy'n gwrando, sydd o'r diwedd wedi dechrau teimlo presenoldeb Crist. Presenoldeb Duw. Mae e'n bosib yn diwedd, ni wedi clywed hyn. Ni wedi clywed hyn. Ni'n clywed tystiolaethau pobl, a hyn o'r rhai sydd heb dod i gredu, bod nhw'n gallu tystio i'r ffaith bod adegau yn eu bywydau lle mae presenoldeb Duw yn eu dychryn nhw ac yr ymwybyddiaeth ei bod nhw wedi troi cefn. Mae'n drist yn dweud. Ac yna'n dod i ryw benderfyniad. Does dim Duw. Ac os na, dwi yn yr un cwch a phawb arall. A dyna'r lefel lle maen nhw'n meddwl. Ond os na rai sydd wedi dechrau dod i deimlo ei fod yn agos. Falle daw fwy o ymwybyddiaeth wrth i chi bechu, falle bod chi'n mynd gatre ac yn pechu to, chi'n ymwybodol fod Duw wedi gweld chi. Fod ei lygaid wedi gweld y cyfan. Ac yna fe ddaw ei ogrwyd drosoch chi, daw hyd yn oed ymwybyddiaeth o atebolrwydd am yr hyn am wneithoch, efallai bod hwnna'n dod yn fwy real i rai. I chi wneud yr union yr un peth, gymaint o weithiau yn y gorffennol, ond mae yna rhywbeth nawr sydd yn peri rhyw ddiflastod i chi ac ofn. Ond nid yw e mor dris bod nifer wedi wynebu ar gyfwng yn ei bywydau, wedi galw allan i Dduw, iddo achub nhw o'r argyfwng, ac addo i geisio fe, i fyw iddo os fi Duw yn ateb ei gweddiau nhw, sawl un sydd wedi gwneud na, sawl un sydd wedi bod mewn rhyw ddamwain, a allan y môr. A maen nhw'n dweud hyn pan maen nhw allan ar y môr, a maen nhw'n gwybod os maen nhw yn y dŵr, yn sicr, hyn os nad yn y dŵr, ac maen nhw'n mynd i oeri, ond os maen nhw yn y dŵr am 20 munud, allan yn y môr, mae'r corff yn mynd i oeri, a boddi fydd yn digwydd mewn eiliadau, achos na fydd y corff yn gallu goroesi. Dwi'n yn bosib. Achos fydd popeth yn cael lawr. So os ydych chi'n nofiwr Olympaidd, fe fyddwch chi'n boddi, achos fe fydd y corff yn oeri ac yn methu arnofio mwyach. Ond mae'r eiliadau olaf hynny, fydd na rai efallai fydd yn dweud hyn, iddyn nhw gweddio ac yn gweiddi allan, o Dduw, achub i, os fyddi di'n achub i, fe na i roi fy mywyd i ti. Ac yna mae'r bad achub yn dod ac yn ei cipio nhw mas, cyn iddyn nhw oeri farwoledd a boddi. Ac yna yn cario ymlaen o'i bywydau. Falle mae'n damwain car ac yn gweld yr damwain yn digwydd a'r car yn llithro, ac yna mae'r clec yn dod a mae'n gweiddi mas, o achub fi, ac maen nhw'n dweud, na i roi fy mywyd i ryd o wasanaeth i di, ac yna maen nhw'n goroesi, maen nhw'n dod allan yn fyw, ac yna'n byw fe betai dim Duw. I dweud y gwir, tybio ni, mae dyna'r mwyafrif, achos dwi ddim yn gwybod am llawer sydd wedi dweud hynny ac wedi troi at Duw. Falle bod na rai.
Y gwrthod ceisio, mae'n drist, ond fe. Y gwrthod troi ato. Ond efallai bod yna rhywun sy'n gwrando. Ac chi'n dyheu yn wahanol i'r rhain, am sicrwydd ei agosatrwydd. Ac chi wedi dechrau dweud, o ddiw groslon tirada'i. Ac chi'n teimlo'r aniddigrwydd, chi'n teimlo'n anghyffyrddus, chi'n ymwybodol bod Dyw wedi gweld pam wnaethoch chi hwnna, pam ddwedwch i'r llall. A bod y pechodau yn pentyrru fyny, ac yna chi'n gweld mwy na'ch pechodau, chi'n gweld mae pechadur yw fe enw. Dim ond dwi'n pechu, ond pechadur ydw i, dyna pam dwi'n pechu. A chi'n teimlo'n frwnt, chi'n teimlo'n fochedd. Chi ddim am i neb wybod beth sydd yn eich calon chi. Ac mae agosatrwydd Dyw yn peri chi ddychryn. Ond dyma sydd o'r fendydd a'r cysur mwyaf, o'r mwyaf. Mae e mor agos atoch chi, chi'n teimlo fe mor agos, ond dyma'r cysur, fe wel yr arglwydd y deigryn lleiaf yn syrthio. Ond nid hwnna mor gyffroes. Ond nes I ddim crio fel rwy'n arall, yn sy'n ots, chwa beth mae'n dweud yw, pa mae'r arglwydd yn gweld y deigryn lleiaf. Mae e mor agos I chi, mae'n clywed ar y bychiad mwyaf gwan. O, mae rwy'n arall wedi crio allan yn eich byd i garo ag a dwi ddim fel na, dwi ddim wedi gallu gwneud na. Ond I chi wedi cael rhyw bychiad, a chi ddim yn gallu hyd yn oed bychu. Chi ddim yn gallu crio. Mae'r gwendid, a chi'n meddwl, dwi'n mor wan. Ond chwa be, mae e mor agos atoch chi. Mae'n clywed ar y bychiad lleiaf oll, yr un gwanaf oll. Pan chi'n dod am yr enaid yn curo ar y drws, ond chi ddim ar nerth I giro, chi'n taro'n ysgafn. Mae'r rhai wedi taro'r drws, ac o'n nhw'n pledio am drigaredd, ond dwi ddim wedi gwneud na, ond o'n I pryn yn gallu cyffwrdd y drws, ond mi roeddwn ni'n curo'r drws, ond chymod beth, mae'r Dyw mor agos atoch chi, mae'n clywed y curiad fwyaf ysgafn oll. Falle bod chi ddim un yn gallu codi'ch pen wrth droed y groes. Ond chwa beth I chi wrth droed y groes. Achos os nad ych chi'n dod at droed y groes, fyddwch chi byth yn dod yn Gristion. Rhaid dod at y groes. Rhaid dod at y groes, rhaid dod at Grist. Ond falle bod chi'n meddwl mae yna bobl eraill wedi dod ac mae yna rhyw hanes fawr gyda nhw, wel ie, falle bod yna'n wir, a falle bod dyna fel mae'r arglwydd wedi gweithio ar nhw. Ond I chi'n dod, chi pryn yn gallu codi'ch pen. Ond dyma'r peth, mae'r arglwydd wedi dod â chi trwy waith yr ysbryd glân. Mae wedi dod â chi at droed y groes. Ac yno mae'n eich gweld ac yn eich clywed, ac yno mae Cris yn ymestyn allan ei fraich a chibol, ac mae'n cymryd eich baich, eich pechod, ac mae'n hoelio arno fe ei hun. Mae'n rhoi arno fe, mae'r hoelion yn taro'ch pechod chi ar Gris. Dyna beth sy'n digwydd. A mae'r gwaed sydd yn llifo o'i wythiennau. Mae pob diferyn yn glanio arno chi a mae'n golchi chi'n wynach na'r eira. Dyna'r addewid. Mae bob un pechod oeddech chi'n teimlo'r fath ei ogrwydd amdano. Mae ei waed yn eich golchi chi, yn llwyr lan. Ond beth am y pechodau nes I fel plentyn? Beth am y rhai yn farddegau? Beth am y pan o'n i'n ddyn ifanc? Beth am yn canol oed? Beth am yr holl pechod yna? A be mae Cris yn dweud, dwi wedi golchi'r cyfan. Bob un. Ac yna mae Cris o betai yn dod ac yn eich sicr. Mae mor agos atoch chi. Mae'n dweud hyn, tyrd, fe na I roi fy nghlogyn o berffeithrwydd o gyfiawnder i'th wisgod i'n llwyr. Dwi'n dorchuddio a fy mherffeithrwydd I ac yng ngolwg y tad, fy rwy ti'n berffaith yng Nghrist. Felly chi sydd yn dod yn wan gyda deigryn lleiaf oll a'r cri lleiaf oll, ond chi'n dod yn llwythog gyda'ch baich o'ch eogrwydd.
A chi'n dod yn waglaw, a chi'n dod yn barod i'ch achub. Eseia 55, fi'n dyfynu hwn trwy'r amser. Ceisiwch yr arglwydd tra galler ei gaelef. Gelwch arno tra fydd yn agos. Gadawed y drygionus ei ffwrdd, a'r gŵr anwyr ei feddyliau. A dychweled at yr arglwydd. Pam achos mae'n agos. Ac efe a gymer drigaredd arno. Pam achos mae mor agos i chi mae'n gwybod be mae'n neud. Ac at ein diw ni oherwydd efe a arbed yn helaeth. Dyna'r addewidion. Mae Duw yn llon pob lle presennol ym mhob man. Na nesaf yw efe o bawb a denaid gwan. Wrth law o hyd i wrando cri nesau at Dduw sydd â i mi. A yw yn agos at unrhyw un nawr. Wel, os felly dewch ato tra i fod yn agos. Mae croeso. Dyma sydd dda i chi. Hyn sydd orau i chi. Ac wrth ddod, mae e wedi addo. Mae'r rhaid iddo fe fydd yn delio a'ch holl bechodau. Mae e wedi addo a dwi ddim yn gallu torri a ddewid. Mae Agosatrwydd Duw yn dychrynllyd yn diwy. Mae'n codi dychryn a fe ddyle godi dychryn ar y byd. Fe ddyle godi dychryn ar y proffesor ffals. Ond am gysur i'r pechadur sy'n dod at Grist ac yn dod yn blentyn iddo, ei fod e mor agos y mae e'n achub yr enaid hyd tragwyddoldeb. Fel y ceisiant yr arglwydd, os gallant yn balfalu amdano ef, a'i gael, nad yw efe yn ddiau nepell, oddi wrth bob un ohonom. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist, ac yn gweddio y bydde di ar waith yn ein plith. Ac yn rhai fydd yn gwrando efallai y byddant yn teimlo agosatrwydd yr arglwydd. Te'r bendithion ni nawr, i ni gofyn yn holl, trwy enw ac eiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen.